Ac'hanta tudoù kaezh! Hirie 'vo beajet etre Bro-India, Bro-Saoz ha Kemperle gant Régine 'wit fardañ ur meuz curry. Sell aze Tangi, poultrenn aour. Manager Régine. Mont a ra mat, merci d'ac'h. Hag int c'hwi, Clarisse? Ba, extra, merci bras evit an digemer. Ur plijadur eo. Gant a rez displegañ di ar pezh vo fardet hirie. Curry vo fardet hiziv. Ar meuz curry. Curry, mod bro India pe kentoc'h mod Bro-Saoz. Ar Saozon a gav mat curry ha diboa nebeut bloavezhioù bremañ neus dibaset ar fish and chips evit goût ar meuz muiañ-karet ar Saozon. C'est une meuse broadel quoi. Ya. Ha se zo de justement se zo de boultrenn curry. Meskaj, ya. Ha te teus war den Ya. Ya, ya, gant spisoù a bep seurt a brenan er Biocoop. Ok. Hag e mes veskan ar-lerc'h. Krogombarzh. Krogombarzh. Da gentañ e vez troc'het ognon. Ba ya. A bep seurt. Bep seurt. C'hellit lakaat e-barzh. Ok, koulourd ivez a lakfes? Ya. Ok. Ya, ya. Ar wech-mañ e vo lakaet kig yarindez e-barzh, met n'eo ket ret. Ah, ya. Curry legumaj a zo matre, curry pêchet ivez. Kig yar, kig, kig deñved zo matre ivez. Pe kig bevin. Ar re vihan? Ya. Mais pep pouezusañ eo kaout kig loened laouen. Okay? Ya, Setu. Ar yar indez-mañ oa laouen. Laouen o chat bihan. Padi, padi buhez. Ah ya, sur. Ah ya. Ok. Ya. Te teus dizaouen, non? Non. Sur e oa laouen. Ok. Ba mat eo neuze, mat eo. Ha se zo meus ar bobl quoi kentoc'h zo un dra n'eo ket ker da vardañ. Ah nann. Se zo ya Pobl ken meus ar bobl. Ha ma ne vez ket lakaet kig, vel rezon E marc'had mat ar c'hras. Un doare ispisial a zo da vardañ ar heb a Bro-Saoz? Un tamm disheñvel deus Bro-India? Ya, vel, vel ma vez un diforc'h etre couscous Maroko ha couscous Bro-C'hall, e memes mod. Ya. Lod tud a gav mat spisoù kreñv, kreñv, kreñv spontus, ha lod a gav gwelloc'h pa vez dousoc'h, pa vez... Keit 'maomp o c'horze, 'm eus gwelet oas ar c'hiz o c'hoeñviñ barzh ur gastolodenn dour. Ya. Se zo un doare ispisial de... N'eo ket ispisial. Alies e lakaan ar riz da goeñviñ ban dour an deus a-raok. Ah ya? Ya. Hag ar-lerc'h 'vez riñset, hag ar-lerc'h poazhet. Ha poazhañ a ra buanoc'h ivez. Ok. Ha skarzhet 'vez an amidon? Ya, ya. Pa vez, Ba, gwell e vez, gwell e vez, sellit. A vez. Ah ya. Prest omp da boazhañ? Eoul kig yar. Ha neuze raz curry 'vez lakaet eoul koko. A zo un tammig kalet. Bon, ma n'eus ket eoul kig yar ba'r gêr, me hend-all gant eoul koko met ken... Eoul olivez, eoul pezh a zo. Amann. Ha neuze vo troc'het ar c'hig yar, ya? Ya. Ok. Teuzet eo? Ya, prest eo. Para vo lakaet da gentañ an Ognon, ognon da gentañ. A vo poazh un tamm tammig bin vo lakaet ar spisoù. Ya. Hag ar riz a vo penaos poazhet memestra 'ba 'n dour pe vo Riñset vo a-raok. Ah, ok. Mat, ma c'hellomp troc'hañ ar c'harotez. Ma faotac'h. Diwiskañ ar c'harotez. Ba, troc'hañ an daou benn. ket bluskat? Non, non, je t'aime, non. Purine bio ha propre à tout. Bio ha propre à tout. Setu, ma son ouzhpennañ. Ok. Ginen. Setu. Setu mont vont da ouzhpennañ spisoù bremañ. Hag aze e c'hellit lakaat kalzik rak n'eo ket n'eo ket kreñv. N'eus n'eus tamm pimant ebet. Nann. Mat eo. Allez, ar c'hig e-barzh. Avec lakaat druzoni ouzhpenn benn e fin e... Geo, c'hell bout. Ya, mais hend-all, ok. Amann zo tre. De lakaat, se zo curry bro, bro India, bro Saoz, Breizh. Allez, ha Breizh ivez, rak amañ zo amann eus Kemperle. Ya, lak e vo. Ah, bremañ vo, vo gwelloc'h, ya, gant tamm amann. Ya. Min zo dizammet bremañ. Ya, ya, matre, matre. Mat eo? Ya. Allez. Legumaj? Ya. Mais poar a ra pa pedigoar. Ya, ya. Hag amañ rankimp ouzhpennañ un dourenn bennak. Peus a ran. Pini. Queen, lace. Non. Dour. Ginger beer. Kombucha. Enfin, non, mais Allez, lakaomp un banne dour de virvi. Ok, galrez lakaat un tamm n'eus forzh peseurt dourenn. Ya, ouzhpenn vo ur banne dour. Ya, goloet vo ar-lerc'h. Ok, ha poar a ra yo, pad tri c'hard eur bennakat. Ya. Mat, mat. Setu dour. Dour berv. Banne. Neuze, penaos ma. Brav. Bah, brav war. Allez, tu spar. Klaskimp de repose. Ya. Bah, de boire tranquillique. Ya, de boire tranquillique. Goloat. Hag ar riz? Ya, bremañ vo poazhet ar riz. Neuze, setu, sellit, gwenn, gwenn, gwenn eo an dour. Riñset vo? Ya. Ur wech, pe div wech. Riset ar riz. Ya. Welton. Ya. Setu riñset ar riz. Lakaet war an tan gant dour. Dour yen. Dour yen, ya. Dour zo bet silet un tamm. Hag an dreuz a c'hellomp losel da virviñ. Ya. Hag ar-lerc'h goloiñ ivez. Ok. Ha dek minut. La, gwell e vo, gwell e vo. Bon bah, ken bozom. Prest eo? Ya, prest eo. Ne, n'eus poaret pa tri c'hard eur. Ya. Ha birvilh a zo ennañ c'hoazh. Ha bremañ e c'hellomp ouzhpennañ laezh koko. Hag ar riz zo poirier, poaret e boe pell zo quoi. Buan, buan e poad, ya. Sañset eo ken dourek se? Pe N'eo ket. Sañset n'eo ket. N'eo ket. Na just bet là. Ma te meum lakaat un tamm re Ya. dour barzh. Kredabl. Ba zaouijet vo ar riz. Ok. Ha gwelloc'h vez c'hoazh pa, pa vez tommet an asiedoù. Mm. Mod all eo yen diouzhtu. Ah, kor, ba ne ret e dibi diouzhtu on a Ya. Allez, bah... Mm. T'embrasse. Ah bah Tanguy, mat eo. Merci bras dit, Régine. Merci deoc'h. Un teuz arre. Merci bras dit. Merci deoc'h. Kenavo a wechall, ya. Ha keno Tanguy, keno tudou.